Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы эфирда яңалыктар сыгарылышы. Студиялы Алина Сәдретдинова. Бүгенге сыгарылышта. Алга махсус икътисади зоналарга буласак предприятиянең беренче ханлы майдансыгында резидентлар кәңәшмә корды. Верхотур бәләкәй авылдарга һәм тарихи бистәләргә туристларны ялеп итү, уларга уңайлы шартлар тудыру яһәтеннән оештырылган Бөтә Рәсәй конкурсында катнаша. Шәфкать туташы мактаулы һөнәр. Кузьмин буаһында кышкы балык тоту буенча Ice Fish 2021 асык район фестивале үтте. Алга махсус икътисади зоналарга быга кадәр башкарылган эшләргә байкау яһау, уны артабан үстерү, киләсәккә пландар кору буенча буласак предприятиянең беренче ханлы майдансыгында резидентлар кәңәшмә корды. Уның эшендә Башкортстан Республикаһы Хөкүмәте премьер-министрының беренче урынбасары Илшат Таҗетдинов, Ишембай районы муниципаль районы хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов, Зур һәм Заспорт предприятияләре итәкчеләре, республикабызның сәнәгать, энергетика, транспорт, торлык коммуналь хуҗалыгы министрлыктары, төзелеш һәм архитектура дәүләт комитеты вәкилләре катнашты. Яваплы кешеләр Аркада производство корпусында барган төзелеш монтаж эшләрен караны. Яз башында бында техника һәм корамалдар куеласак. На сегодняшнее число у нас уже АБК. Кирпичная кладка заканчивается. Также ведутся работы по монтажу металлоконструкции. Металлоконструкции на данный момент завершены процентов на 70-80. Кәңәшмәлә катнашучылар төзелеш эшләренең графиктан ситкә тайпылмаенча алып барылуы менән канәгать калды. Буласак предприятие өчен материалларны һәм корамалларны алганда тәүдә сифатка игътибар итәргә кирәклеге хызык өстенә алынды. Әлеге вакытта төзелеш өчен кирәкле металл конструкциялары, төзелеш материаллары базарында үзләрен ышанычлы итеп күрсәткән ике оешма аша алына. Эшләр ошы темпта барылһа, предприятие агымдагы елның сентябрендә сафка инәсәк. Заспорт предприятияһы заманча спорт киемдәре тегүгә кулайлашкан дип әйткәйнек инде. Зур атамаһы алган предприятияһы иһә светодиод лампалар һәм уларга корамалдар итештерү менән шөгыльләнәсәк. Шулай ук бында эшчеләр өчен махсус киемдәр тегү дә планлаштырыла. Яңы алга сәнәгать предприятияһы тулыһынча файдалануга тапшырылгас, бында 1000дән ашыу эшче һәм белгес хезмәт урынын табасак. Ишембай районының Верхотур авылы бай тарихлы авыл. Бында 1750 елдар арагында Нугай даругаһына караган Бошман, Кыпсак, Тамьян, Юрматы ырыуы башкортлардан ер хатып алып, Сембер саудагәрләре Твердышев һәм Мясников бакыр иретү заводы төзей. Авыл Салават явына ла шаһит була. Башлыса Чика Зарубин отрядын Верхотур заводы эшчеләре тәшкил итә. Бүген Верхотур бәләкәй авылдарга һәм тарихи бистәләргә туристларны ялеп итү, уларга уңайлы шартлар тудыру яһәтенән оештырылган Бөтә Рәсәй конкурсында катнаша. Буның өчен Верхотур авылы тулыһынча бәйге шартларына яуап бирә. Бында бакыр иредү заводының биналары, 250 еллык тарихи булган иске сиркәү, Тор елгаһы аша һалынган таш күпер бар. Безнең артабанғы сюжетыбыз Верхотур авылының бүгенгеһе һәм киләсәге хакында. Верхотур авылы клубында район хакимияте итәкчеләре, Республика архитектура бюроһы вәкилләренең йыелуы юкка гына түгел. Башкортстан хөкүмәтенең 2020 елның 30 ноябрендәге карарына ярашлы Верхотурга тарихи авыл статусы бирелде. 2020 год мы боролись за то, чтобы нам присвоили статус исторического поселения. Буквально 30 декабря был подписан указ правительством Башкирии о присвоении нам статуса исторического поселения. Тарихи статус бирелү якын киләсәктә авылның социаль-икътисади хәлен ыңгайга үзгәртергә ынтылыш бирәсәк. Ул вакытта инде бында туристларны ялеп итү, улар өчен барлык уңайлыктар тудыру мөмкинчелеге артасак. Шулай ук был проектта катнашу тарихи объектларда гына түгел, авылның үзен дә төзекләндерергә кулайлы буласак. Сейчас мы выбираем эту территорию для конкурса, затем мы будем формировать вместе функциональную схему, то есть что они будут там делать, и затем уже будем представлять концепцию. И каждый раз каждый этап мы будем отрабатывать с жителями, то есть жители будут проверять, правильно мы их поняли или нет. Бакыр иредү заводының биналары 250 еллык тарихы булган Аллах йорты, күпер һәм дамба
тулы. Бұлар барыһы ла тарихи объекттар һәм һич шикһеҙ зур ремонтҡа мохтаж. Шул уҡ ваҡытта мәктәп, мәҙәниәт йорто, ял итеү урындары, баҡсалар, йылға буйҙары, пляж, элекке балалар йорто бинаһы былар да яңыртыу көтә. Бүгінгі семинар әлі күңелле үтте инде. Алла бирһә, бик матур булыр дип уйлайбыз. Күңелле булыр дип, мына яшьләргә монда килһәләр, әҙерәк матур булыр дип инде. Йылға буйлары, Авыл матурланыр. ауыл матур булыр дип уйлайбыз инде. Кешегә уңайлык, матурлык эшләргә киләләр. Шунан үзебездә ял итәргә саҡ, мына йылға буйлар, баба буйлар әҙерәк без үлән үсеп үткән итә, тазарып калырбыз дөньялар ниләр. Нәмәкәй исторический шул. Короче, Матур булыр. матур булыр, авыл тирәһе матурланып калды, яшьләр килер дип. Авылдың киләсәге район итәкселәренә, яуаплы вәкилдәргә генә кәрәк түгел, тәү сиратта ул ошо ердә, авылда йәшәгән кешеләр өсөн кәрәк. Шуға күрә лә осрашыуга Верхотурның актив граждандары, йәмәгать ойошмалары, ижади коллективтар вәкилдәре, студенттар эркелеп килде. Икенче елга бөтенләй әйбәт булһа, Верхотур авылы виз эшләнгәннән һуң дәрт аласак, яшьләр кайтыр, виз әйбәт була. Һәр бер объекттың тарихы тураһындағы мәгълүмат барыһына ла кызык булгандыр мөгаен. Шуға күрә лә сарала катнашыусылар араһында бер генә битараф кешеләр осраманы. Авылдың киләсәге өсөн янган кешеләр үзләренең тәкъдимдәрен әйтте. Эшлекле бәхәстәрдә әүдем катнашты. Бөтә Рәсәй конкурсында катнашу өчен бердәм тавыш менән Верхотур бакыр заводы һәм уның янындагы тарихи ҡомартҡылар комплексы тәҡдим ителде. Был йәһәттән эксперттар төрлө фекерҙәргә, сарала катнашыусыларҙың йәштәренә һәм ниндәй социаль төркөмгә ҡарауҙарына ла иғтибар бирҙе. Бәйгелә катнашу өчен тейешле документтар әҙерләгәндә белгестәр быларҙың барыһын да иҫәпкә аласаҡ. Сибәғәт Рахманғолов, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Шәфҡәт туташы. Был хеҙмәт төрө сағыштырмаса йәш. Шәфҡәт туташы бары быуат ярым элек барлыҡҡа килгән. Хәҙер иһә уның бурыстары яу яланынан алып тыныс тормошҡа тиклем тарала. Исеменән үк күренеп тороуынса, был һөнәр эйәләренең эше иң тәү сиратта шәфҡәтлелеккә ҡоролған. Күңелендә мәрхәмәтлеккә, миһрибанлыҡҡа, изгелеккә урын булмаһа, был өлкәлә эшләүе бик ауыр икәнлеге көн кеүек асыҡ. Етмәһә, сюжет геройыбыҙ психоневрология интернатында эшләүсе Рәйлә Мөханаева һымаҡ көндәлек эше ҡаты ауырыуҙар менән бәйле булғанда яуаплылыҡ икеләтә арта. Аҡ халаттарҙың мөхтәлигенән башлап сирлегә тәғәйен, һәр дарыуҙың ваҡытында ҡабул ителеүенә тиклем, барыһы өсөн дә шәфҡәт туташы яуап бирә. Эш мәшәҡәтле, талаптар ҡәтғи, яуаплылыҡ юғары. Был һөнәрҙе һайлағандарҙың ошо һынауҙарға ҡаршы тора алмағаны ла осрай. Шәфҡәт туташы һәләте булмыштан ти Рәйлә Хажи ҡыҙы. Мында эшкә килдем направление буйынса. Элек йәш специалистларына җибәрә торганнар бит инде по направлению. Шуның буйынса мин эшкә килдем. Хәзер инде 38 ел эшләүемә шушы интернатта. Шуннан бу интернатта инде эшләргә бик яраттым, өйрәндем. Коллектив безнең сплоченный, әйбәт. Бер-беребезгә изгелеклебез. Бер-беребезгә иғтибарлыбыз. Шулай итеп матур итеп эшләп ятабыз инде. Шулай булса да әле пенсияда булса да эшләп йөрөйм әле. Медицина хеҙмәт күрһәтмәй, ул һаулыҡ һағында тора. Шуға ла Рәйлә Мөханаева үҙ бурусын сир даулауҙа гына түгел, ауырыуҙарҙың сырхауҙарын тыңлау, уларҙың күңел торошон хәстәрләүҙә лә күрә. Үҙ ваҡытын йәлләмәй, палаталар буйлап йөрөп сығып, унан ниндәйҙер ярҙам көтөп торған ауырыуҙар менән һөйләшергә лә ваҡыт таба. Шулай көн һайын. Шәфҡәт туташы эшләгән Ишембай психоневрология интернаты 1981 йылда асыла. Барлығы 252 хеҙмәткәр, рәхимлелек, социаль хеҙмәт, медик, педагогик коррекция бүлексәләрендә көнө-төнө ауырыуҙар һағында. Маҡсаттары ла изге уларҙың. Основной целью нашего учреждения, нашего интерната является улучшение качества предоставляемых государственных услуг опекаемым учреждениям. Пропаганда здорового образа жизни, вовлечение занятиям физкультуры, спорту, туризму. Интернатта дауаланусылар ҡәҙимге тормош менән йәшәй, телевизор ҡарай, китап уҡый, төрлө спорт ярыштарында әүҙем ҡатнаша, бер-береһе менән һәйбәт мөнәсәбәттә. Сөнки тәүлек әйләнәһенә улар менән Рәйлә Мөханаева һәм уның кеүек үҙ эшен яратып башҡарған медицина хеҙмәткәрҙәре. Эшемә шул тиклем өйрәнгәнмен, ни тиһәң дә 38 йыл аҙ ғүмер түгел. Йәшлегем кире ҡайтып, яңынан һайлау мөмкинлеге бирелһә лә, тап ошо юлда һайлар инем.
Ишти үз һөнәренең остаһы Рәйлә Маканаева. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин. Ишембай хәбәрдәре. Кыш булактынан балык тоту мәле мажарага бай, мауктыргыс осыр ул. Был шөгыльдә юкка гына авыруга тиңләмәйләр. Бер тапкыр бардыңмы, икенчегә мотлак юланасакһың. Бүгенге шарттарда балык кармаклау ял сәгатьләрен файдага һәм күңелле итеп үткәрергә, табигать менән аралашудан ләззәт алырга теләүселәр өчен иң мауктыргыс шөгыль. Уны яратучылар өчен халкын кышта кәртә була алмай. Спорт балыкчылыгы елгыр балыкта алдаштырып, үз кармагына электерү һәләте генә түгел, башка балыкчылар менән түземлелектә, таҫыллыҡта һәм өлгөрлөктә көс һынашыуҙа. Кузьмин быуаһында ҡышҡы балыҡ тотоу буйынса Ice Fish 2021 асыҡ район фестивале үтте. Сараны ойоштороусылар Ишембай районы хакимиәтенең йәштәр эштәре буйынса, физик культура, спорт һәм туризм буйынса комитеттары. Фестиваль сәләмәт йәшәү рәүешен пропагандалау, халыҡтың балыҡ тотоуға ҡыҙыҡһыныуын арттырыу, ғаилә менән ял итеүҙе популярлаштырыу маҡсатында ойошторолдо. Уның программаһында балыҡсылар гына түгел, көйәрмәндәр өсөндә балыҡ тотоу буйынса ярыштар һәм ҡыҙыҡлы конкурстар ҡаралғайны. Балыҡсылар үҙара таҫыллыҡта, оҫталыҡта һәм иң күп балыҡ ҡаптырыуҙа ярышты. Ҡайһы берәүҙәр тышта һыуыҡ булыуға ҡарамаҫтан, ял сәғәттәрен ғаилә менән файҙалы һәм күңелле итеп үткәреү, тәбиғәт менән аралашыуҙан ләззәт алыу өсөн килгән. Балыҡ тотоуҙы күптән яратҡан шөғөлөнә әйләндергән балыҡсыларҙың береһе Фәнил Фәрәретдинов. Ул ҡыҙы Милана менән килгән. Biz 3-нче ел йөрөйбез кызым менән бу ярышка. Менә 2 ел подряд 2нче урын алды кызым. Быел белмәйм инде карарбыз. Охшай инде йөрергә аңа. Матын менән кармый итеп, шулай утырып каранык. Белмәйбез, нисек булыр. Охшай инде рыбалка охшай. Организаторларга зур рәхмәт, әйбәт итеп әдерләгәннәр, ашарга, атур обед эшләнеләр. Организовать иткән өчен зур рәхмәт аларга. Фестивальдә барлығы 35 кеше ҡатнашты. Улар араһында балаларҙың, ҡатын-ҡыҙҙарҙың булыуы сараны нығыраҡ йәмләне. Ярыш 2 этапта барды. Беренсе тур йомғаҡтары буйынса 12 еңеүсе, икенсе турҙа көс һынашты. Ишембай, Стәрлетамаҡ, Өфө, Салауат ҡалаларынан килгән балыҡсылар кинәнеп ярышты. Бер-береһе менән туйғанса аралашты. Был көндө быуа буйы балыҡсыларҙың шат тауыштарынан гөрләп торҙо. Берәүҙәр донъяларын онотоп, балыҡ ҡармаҡлаһа, икенселәре тотҡан балыҡтарын һанап шатланды, саф һауала ял итте. Хәнә Максутова, Арсен Рахманғолов, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам, киләһе осрашҡандарға тиклем һау сәләмәт булығыҙ.